Niphai sirkep aju por phai krehini rachite ma por malom West Karbianglong Southern Range Kheroni hin palong niadim kanghu athengpi pen truck humni kenep ponlong Thengpi kanghu abangphu phan ingnam raikom saikhetum ingnang chekapi kopi koson penoni luthu plot Nijang Karbianglong alo Southern Range ki parlo Kheroni Amreng Forest ki parlo Jerikendeng Bit Office in charge ka imtimung lapen staff atum pen kayateng aju kiton kilang kahumi dam bomahut taseng rongalong pen ihum Tata Mobile Truck registration number AS02 CC143 Thengpi pleng seragari nepon longlong Lason thak thak si lapu Kheroni Range Forest ahin benta aju apor kiton kilang asai kedeng bomapor hut kikang anam pialo inut bidia sing rong hangre deng pentame ihum Tata Mobile registration number AS31C 0854 along kanghu Thengpi kar thang thekpon long si nep ingnang chek lo kachingnang chek bidia sing rong hang apo men kalitang seng rong hang arong langmepi rong kimi sor pusi pang thekpon lo labangso bang phori deng pen kadoka ve ingnam Thengpi ke plaktang KB troxicap so se chet an long pon pusi dirta long pon lo bidia sing rong hang aphan aju apor kanghu Thengpi pen ingnam raikom saikhetum ingnang chekapi patumi adap apor kopi koson kachingki penone luthu plot pusi birta long pong 12:30 malam aku jadi kendeng pen ajulong la aku Kailas Nest aku ini forester one menjadi kendeng di in charge lo lang lisi atu ini tuh inform nong pilo jadak pilo pilo la dari net longchek polo amala inform dari pi dakkan ko staff ko thai si la sogari bang wonder da ke kapre bang kanili tum ke lason night duty lapu reserve forest ni tum dam ready basi ni tum bang ke normal night patrolling dam bom lo mane by foot se dam bom lo king tum dam bom lo angke ni tum bu ma ke kan malom malam ke kang malom malam asan gari lead gari track hai mane di pon bom dam bom lo amat ekta dim long bang mane fresh lead thek long lo aman nili tum bang ke ambush del lo ambush de pi nonson lason rasta long rasta dong sini tum ke ambush lo man lo mati di amat lapu gari pen nut amunit bike pen wang yello amat lang li phan bang ke lapu kopi phan si anan jo leke bang ma amat lang li phan bang ke lapu mat siang nep chek lo phan bang nang pi dorkar lo yele malah si alang li anar dulu nang li cini macam ini tak ini do bomma ya lo malang li tak pulo cini ni li ke sitame ajulong ya lo si alang li panda nang li tanang dun dan ko da ma dim do nang thanik no bo alang li pen tum sop da pet lo amat ke kan malom la potholes do la lang bung hai do amat gari bang kusi log ya gari aman li tumbang hadat ke damong lok lo kita ramlok pergi itu mandak masih sis lo agari pen Thengpi pen amat lapu tractor hang lo ajat hang lo amat lasam sim itu dak office on lapu lo Kheroni pen mohanteron Karbinglong la